Аварагас баян гьабулеб буго руччабазулги бихьиназулги кӀиязулго цоцазда тӀад бугеб хӀукъукъал. Абулеб буго нилъеде: «Ала ва инна лакум гӀала нисаикум хӀакъа». Нуж кантӀе, нужер руччабазда тӀад хӀакъ буго. Нужер руччабазулги нужее кьезе кколеб хӀакъ буго. Цинги щиб жо гьеб руччабаца нужее кьезе кколеб хӀакъ абунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер изну гьечӀого, нужее бокьуларев чи рокъове жаниве виччай, гьеб жо бугила гьез нужее кьезе кколеб хӀакъ, виччангутӀиха. Дуца абулеб буго гъолдаха, пуланай гӀаданха, цо кӀал квеша гӀадан йикӀине бегьула, цинги бер квеша йикӀине бегьула, бер, гъой рокъой ячӀараб мехалъ рокъоб бугебщинаб жо бихбихьулеб буго. Просто гъой балагьаниги гӀолелъул цо-цо гӀадан. Яги гъолъул кӀал лъикӀаб гьечӀо. Росасда жиндаго лъаларищха? Росас абулеб буго гьалда, пуланай цӀарги бугей, мадугьал йикӀаниги, пуланай гӀадан дуца рокъой йиччаларо. Гьей гӀадан рокъой йиччазе бегьуларо дуе шаргӀалда рекъон, росасе мутӀигӀлъизе ккола. Цинги кинаб подход балагьунги, щиб жо ургъунги, дос рокъой йиччагейилан абураб гӀадан рокъой йиччаге. Яги чидар бихьинчи, яги цо щив вукӀаниги, это мой брат илан абула вацгӀаласдеха тӀаде балагьун. МахӀрамияв чи вукӀунарелъулха. Гьанже росас абулеб буго, гьав чи вацгӀал вуго, чидар чиги вуго, махӀрамиявги кколаро, виччаге. Цинги сурун бихьулев вуго, мекъи бихьулев вуго, это мой брат илан абула гъолъ. Гъодинаб жо букӀин бегьуларо. Росасе вокьичӀев, я брат вукӀа гъов, я цинги чидар чи вукӀа, яги иностранец вукӀа, батӀалъи гьечӀо, рокъой виччагейилан абун росас лъазабураб гӀадан рокъой жанив, всё, гьев чиясе нух къазе ккола чӀужуялъ. Киданиги рокъой виччазе бегьуларо. Гьединго росасе риххунеб хӀалтӀи-пиша, гӀамал жинца бихьизабизеги бегьуларо, гьебги хӀакъ буго. Росасе бокьулеб гьечӀо, например, дуда тӀад цо определённый ретӀел бихьизе. Жиндирго приходал рукӀине бегьула гъосул, жиндирго цо не нравится гьабулеб кьер букӀине бегьула. Гьанже росас цо жо дие бокьулев гьечӀо дуда тӀад. Живго цӀакъго капризничатьги гьавун, цинги как биххун нухила гӀадинаб гӀамал бугев чи рос вугунани цо жо бугоха, гьеб батӀияб жо буго. Просто определённый гӀамал цо дуца гьабулеб хӀалтӀи-пиша букӀаниги, тӀаде ретӀулеб ретӀел букӀананиги, дие бокьун гьечӀо именно гьеб ретӀуге, бегьулеб батанилан абураб мехалъ, ретӀуге, гьебги ретӀуге, гъосие бокьулареб цоги гӀамалги гьабуге, гъос гьабугейилан абураб квенги гьабизе кколаро, цинги гъос гьаб бакӀалда гьаб цӀилицӀ гьаниб гьадинса лъогейилан абунани, лъечӀого тани щибниги лъугьунаро чӀужуялъе. Гьеле гьесул росасул требованияби, гьесул хӀакъал, гьесие бокьулареб жо рокъо жани гьабуге. Цинги живго гӀакълуялда рекъолел жалха. Живго гӀантабщинаб жо малъулеб бугонани лъазе кколаха гӀорхъи. Гьанже росас чӀужуялъе кьезе кколеб хӀакъ абунани, гьеб буго нужеца гьел чӀужуялъе бищунго дуего вокьулев чиясе гӀадинаб отношение дуца чӀужуялъе гьабизе ккола. ИхӀсан. ИхӀсан абураб жо жаниб бачуна кинабниги лъикӀабщинаб жо. Воха хинлъун вукӀине ккола, цинги дойгун чидар чи гӀадин рокъов вукӀине бегьуларо, цинги каламги берцинаб букӀине ккола, гьабураб квенги беццизе ккола, кигӀан цӀам цӀикӀкӀун батаниги, сода гӀемерлъун батанигиха. Беццизе ккола хадуб нахъисеб къоялъ гьадин букӀанила бицинегӀангиха. Следующий квен гьабулеб мехалъ абила гъолда, цо даб дагь гьабейила гьаб жойила абунха. Амма сразуго квен какани, уже гъолъул квен тӀокӀалъ лъикӀ гьабуларо гъолъ. Обижаться гьаюла. Гьанже чӀужуялъулгун регелги нилъеца абунаха, рацӀцӀалъиялда букӀине ккола, цинги чӀужуялда бицунеб хабар-каламги, гьоркьо-гьоркьо гӀакълу дандбайги, гӀаксалда гьабизегӀангиха гъолъ абураб жо. ГӀакълу дандбазе ккола чӀужугӀаданалъулгун, цинги ракӀ батизабиги. Бищунго дуца дуего вокьулев чиясдехун букӀунеб отношение, гьанже гьудуласдехун кин букӀун дур отношение? Гьеле гьелдасаги лъикӀаб букӀине кколила абулеб гӀалимзабаца чӀужуялдехун отношение. Гьанже гьезда рекъараб дур положение дуда лъалаха, кинаб состояние бугеб дурго рукъалъулги, дурго кисаялъулги, гьеб состояниялда рекъараб, дурго уровень гӀадамазда гьоркьоб бугеб положениялда рекъараб ретӀелги бучӀизабизе ккола цо чӀужуялъе. Гьанже дова кибалиго ригьналъ цо чамалиго организациялъул хӀакимчилъун вугев чиясул чӀужуялда бихьараб горде дидаги букӀине кколила абун мунги чӀезе бегьуларо чӀужугӀадан. Диги лъидалиго тӀад гьадинаб горде буго, лъидалиго тӀад гьадинаб бугойилаги абун, цинги 10-10 миллион суткаялъе щолев чиясул чӀужуялдаги, цинги 10000 гъурущ гурони моцӀалъе щолареб дур чӀужуялдаги цого ретӀел гурелъул букӀин кколеб. Дур положениялда, состояниялда рекъараб ретӀел дур чӀужуялда букӀинабунани, гьелеб жо дуца гъолъие хӀакъ кьей ккола. Гьединго квен обеспечениеха, ханжу ролъ боси, гьединго квен гьабулеб продуктаби чӀезе гьари, дурго положениялда рекъараб къагӀидаялъ гьебги дуда тӀадаб жо буго. Цинги нафакъа кьейги, гьезие гӀураб букӀин къагӀидаялъ цӀакъго ифратӀги гуреб, ифратӀ илавлаха исраф гьабиха, чересчур гӀемерлъизаби гуреб, тафритӀ илавла, цинги гӀунгутӀиха кӀарчанлъи гьаби, гӀолареб къагӀидаялъ кьунги гуреб, чересчур цӀикӀкӀун кьунги гуреб, гьоркьохъеб средний положениялда чӀужуялъе нафакъа кьейги. Гьединго цебеги бицана кӀиго нухалъаги лъабабизеги, чӀужуялъулгун рацӀцӀа-ракъалъиялда вукӀа. ЧӀужуялдасан кинаб рацӀцӀа-ракъалъи, рацӀцӀалъиги, цинги берцинаб махӀги, берцинаб черхги букӀине дуе бокьулеб, гьеле гьебго къагӀида дуцаги соблюдать гьабе чӀужугун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.